Zinjani? Kazi ubalekile. Kazi ubalekile. Bebethi sazala mara safika qala ubheka ukazi ubalekile. Ukazi ubalekile. Ubheka ukazi ubalekile. Yho. Eliya. Hayi vuka, vuka, vuka. Vuka man, vuka, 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 vuka. Vuka sike sithethe. Ah, intloko yam. Intloko yakho. Intloko yakho. Awukwazi uba nentloko kaloku ngoku. Zinto nezinto ezenzayo le. Ndenze ntoni? Zintoni ezinto uzenzayo? Yho, Kutheni le nto utywala bungakwazi ubusela nje? Ndenze ntoni? Zinto nezinto uzithethe ebantwaneni. Ndithethe, yho, ndithetha ntoni abantu lele ngoku. Liya. Baby khawume man. Ha-a, akusunimisa. Sunimisa. Kwenzeka ntoni? Yintoni le nto uyenzileyo izolo? Ndenzeni izolo mna? Yintoni ugeza kangakanxinxileyo nje? Sungxola. Yho, Ndiyangxola ngoku. Ibinguwe izolo. Usigezela apha. Kwenzeka ntoni? Liya kunantloni abantwana phambi kwabantwana uyathukisa uyathini indlela osithuke ngayo. Ndithuka ba? Usifanise nento yonke sonke apha endlini. Mamela ke. Yabona le attitude yakho ba ayiphele esi sinxilo sakho. Asizovana. And uzamka apha endlini. Ndithuka abantu mna. Sonke apha endlini angigqixela uba ndithi sonke. Abantwana obani oomeza obani. Siyeke sisinxilo senzayo bangaba kukwazi akuzokwazi uziphatha. Iwesi abantwana bathi ngoku kanye kanye ngeli xesha kanye befuna ukwamkela uyageza wena. Uthi baza kwamkela njani ke ngoku? Khandixelele. Yintoni le nto yobutywala khona ubuqalileyo ngoku? Akuthiwa sungaseli, yintoni le nto every day, every day, every weekend sawukhala ngawo apha endlini? Ngawenze yokugqibela ke ngoku izolo. Xolo. Xolo, sukuthi xolo kum ndedwa. Ingathi ngokuphakama isandla sokuxolisa ebantwaneni. Xolisa ebantwaneni. Ewe. Sendele WhatsApp. Akusobasendele WhatsApp funeka uye kube ubathuke kubo mos. Uwasendele WhatsApp ngoba ubathuka. Phakama, phakama sihambe, phakama. Phakama. Ucela uxolo ebantwaneni. Ji. Tshintsha xa wam ngosova ngawo apha endlini. Wesi abantwana basaza kakuhle, basazama ukwamkela. Boom wena. Tywala. Subusela nxa ungabukwaziyo bhuti. Subusela nxa ungabukwaziyo. Cela undiphe igawuni yam ba. Ndinxaniwe, ndinxaniwe, yho. Hayi, laa mfundisi undenzele intloko. Isa. Hayi, undenzele intloko. Why nedrama? Kogqityiwe. Imani. Yabona eziyoni. Ndidikwe nayile le nto yakhe Molweni kaSpiderman. bantwana bam. Molo. Naba bantwana, thetha. Thetha. Yinto oku wamiwa. Thetha kaloku. Dani. Sim. Njengotata wenu. Ngiqala ichamele incoko. Suba nojonga kum. Kodwa ndizayithetha. Thetha. Uyahamba, Thethe, man, uyagoduka. yho. Hamba fandini. Yho. Zike ndiyagoduka. Ndifuna Ndicela uxolo ngento endiyenzileyo, bendinxilile. Andiyazi noba ndenze ntoni, kuthiwa ndinethukile. Hey. Kuthiwa usithukile. Awuyazi wena. Yisani into yenze apha. Yho! Jongisa ngomneza uyakhwaza uyasithuka. Ngigabhele esifubeni. Ndiyazichamela. Ye kwedini abantu bebephaa abantu. Besithi hayi bo lo mama wayengenwe yintoni ufaka umntana. Uza nootshomi bakho apha endlini. Ukubona utshomi wam apha mna. Ubona Uthetha utshomi wam. izimanga apha endlini. Uthetha izimanga. Jesus. Nawuxolo. Yho hayi kwedini. Xolo Wathi abantwana lesemthini. babi. Sibabi thina. Hayi, bendinxilile, bendingatsho inyani. Ayisosiqhelo thina futhi. Tywala ke mama ungakuqhubeli ke entweni ezirongo. Ayisosiqhelo sana. Abendiza nonontlalontle apha. Siyaya sisiyamkele le nto because umama uyonwaba kuhlala nawe. Sesiyambhatha usikhwela apha. Hayi akasiqheli kana. Kanti jonga inceba erumini. Bemelwa mama nine ukutya kona erumini nihlala erumini. Ke Yonke into. siziphilele Yonke into thina. phaa. Bekusuppose Kugezelwe erumini. Xolo. Uyayiva ngoku esi sigezo sakho esiphuma phi? Mabangayitsala luxolo. Hayi sisiqhelo. Sisiqhelo. Hayi ke sikuxolele. Hayi umxolele kaloku mama. Sikuxolele. Cela ulala kancinci. Makungaqali wena uyolala. Hawu nentloko. Hey, hayi sana. Usile lo bhuti. Hayi bantwana bam enkosini bethunani. Sileli qonya lakho Shi. elicikilisa. Ndasoko ndiwelwa ngamathambo amathango apha kwam. Andiyazi noba la madoda kula mangcwaba azodlalela apha na okanye kwenzeka ntoni. Yeyi! Lux, Lux. Sekutheni ngoku wathetha wedwa ndanga khona? Entaka, Eh? fondini ndiwelwa lithango each and every night xa ndivuka livuka linjena eli thango. Mntanam, hey, mntanam, hayi mani kuzawulunga mani wena. Izinto ezinye izinto zifuna nje isandla sendoda mani zize zibe right. Nete sam fondini. Hey, Fondini ubuphi kule weekend? Heyi beziduma kule weekend apha kumnandi fondini. Sakufowunela nosema ufumaneki tu. Hayi madoda nifowune efowunini nam ndingandifumani. Ebeka wayithatha kumeza loo nto uba beke wandifuna ntoni ntoni bendingekho mani. Oh. Bendingapha konye usista wam phezulu mfondini. Ebekufuna. Bendikusista wam phezulu. Xa ndibuya apha ndibuye ethe bhada. Yho! Akasithukanga. Umes. Fondini ikrwala eli alisithukanga. Jonga kangaka ndilivuthulula izinza. Bendifuna ulichutha izinza ngempama. Ugqabsusa uqiqiqi lo. Jonga bekutshintshwa lona ikrwala eli pha. Uyava? Akabamba utatakhe ngesifuba. Uthani? Ithi uyaxoka. Ibamba utatakhe ngesifuba le nto ndithi Thixo kwedini uba bungumntanam. Nina madoda nisuka ngapha kwendawo nisuka kuso nizotshintsha apha kwam andikho. Ufowunelwe fondini khange ufumaneke efowunini. Khange ufumaneke efowunini wena. Kodwa sekungcono mani ubungekho pha because ubungazuyimela le nto ibisenzo lela krwala pha. Inkazela madoda. Yho, hayi lipecukile. Hayi ndifuna ucoka hayi noba linothi gqi apho ndingake ndiloyame. Inkazela madoda. Ye ndingake ndiloyame. Sile elaa krwala. Laa ntwana ndinayo into ethi kudala yageza nam qha. Isipecuko sayo bendingasiqwalaseli. Yimaka papayi. Ukuthi utheni unxiba ushoti? Uyaphi unxiba ushoti? Kutheni ndinxiba ushoti ungena apha banxiba. Kutheni unjeni unxiba ushoti? Kutheni nje kani ngoba isithi ndiyandikhulula benithini? Ha kwathina kaloku kwakuthatha i-15 years into yoba uhambe ngolu hlobo. Wena unxibe njani ngoku? Ndinxibe njani uyigqibile i-15 years wena? Uyayazi abahlali apha bazawuthi iimfundiso zam ezo zenza ube nje. Ebra ngoba iningxola sindiyandikhulule. Khange sithi nxiba ushoti kaloku kwedini, khange sigqithe i-15 years or 20 years uyindoda. Uzawuthatha imfundo sikuyalile apha ndakunika amazwi ayi-20 uze ungabi ungakrexezi ungajongi umfazi omnye umzi. Amazwi esidoda lawo. Bendilapha bendikunika wona ayi-20 kodwa ogqiba uzonxiba olu hlobo uyandihlaza mani kodwa njika mani bonxiba impahla. Ndikuhlaza xa ungubani? Hayi kodwa niyandihlaza kuzawuthiwa ndim kaloku uzohlala apha endlini abantu bacinga ngunyanam. Khawujike mani kodini. Ebra ndithe ndikhulule so ndikhulule. Into ongena ndifuna phinde bendinxiba into zobukrwala ndithe hayi makandindiyeke mani. Funa ndoyojonga ndikutata akusulibala wena. Maka uyaphinda uba indoda. Ndiyaphinda ndotseka ndiyeke. Andijanisa ngo. Sakumeza mani fethu nakho ubizandibona so hara. Ngena nyana. Ngumfeni. Suka madoda kanti. Intoni? Yoko thina unambeko mani wena khawujonga le ntwana madoda. Awungwalapha. Ibingekho baze nemiphuphuma yodwa pha. Hey kodwa nani mani madoda ninabo ubuphukuphuku eninabo. Nimtshintsha njani umntana ingekho ibhotile? Kaloku kuyathethwa kuqala, uyaqonda? Ezi zinto ziyathethwa kuqala kube ngathi izinto zizawulungiswa. Oh nitshintshe isingxengxezo. Thixo nale ntwana. Eyiphi ntwana? Le ntwana uthetha ngayo. Le ndithetha ngayo? Fondini. Ye madoda. Molweni madoda. Mes. Ya. Hayi mes. Mes. Yintoni ngoku mes? Ndenze Meza yintoni ngoku? Ndenze ntoni ngoku? Walwatyuza usuka ngapha endlini uzolwatyuzela apha kum. Ziphi iibhrukhwe mes? Emeza kanti ngoku kuthiwa nditshintshiwe bekuthiwani kanti? Utshintshwe ziziphukuphuku uyayibona ke siya le nto ndiyithethayo. Uthi utshintshwe ziziphukuphuku. Kaloku nanku ngoku nje. Ngolu hlobo. Emfondini ayikho le nto yenzayo. Ayikho le nto, ayondlela yokunxiba usemtsha usekrancukancu. Ngulo mfo uthi undigezele lo. Nguye lo. Ugezele nabani? Ndigezele ba. Ndigezele ba. Awuyazi ngo. Noseme bekhona. Ndigezele bani? bra? Ndikukhumbuze. Entakam, fondini, le nto uthi ugezele bani? Ithuke mna, he? Yapamba notatayo uDani ngesifuba, he? Yamenjeni? Ngutatam uDani. Utaka bani uDani? Nosem Inguye ukhona. nje. No, ebekhona Nosem, imthukile Nosem. Mandifowunele ntangam. Mandifowunele ntangam. Imthuka Nosem. Mames. Mandifowunele ntangam. Ha usile. Mandifowunele ntangam. Yeke, ya. Phinde ulibale futhi. Siphinde kubalisela, siphinde kubalisela. Hayi, ndithi ndiqhubeka ithethe. Yintoni? Yesana sisengxakini. Le ntwana le iphuma apha ithi tshe inxiba ushoti. Isandotshintsha izolo. Njani ngoku? Amadoda elali umzi nosichenene apha athe amehlo ajonge ngapha. Unxushoti engakanani? Isana ngujoka ezaa nto zimveza amathanga. Ubhamshot nto uthetha bhamshot komntu unxiba ubhamshot apha Yathi endlini. uyajima, ujima uzojimisa amadoda. Ngesana sisengxakini. Yabona apha ekhaya silihlebo mntasekhaya. Intsikwabakho le ntwana. Amathanga ungaka, amathanga angaphandle. Ntwana itshintsha izolo. Man. Uba umama Ubirumini. wanga ndomxelela ngamanyala enyoka esihle emthini. Uze nenye sana. Uze nenye. Hey man. Right god. Yintoni mna wam nangenigileka ndirayithi? Hayi sana ngubathini bona uhamba enxiba ushoti uyahletywa ngamanye amadoda apha umntu wakho amadoda phaa emqombothini ame ngeenyawo athi le ntwana ebitshintsha izolo inxiba ushoti ongaka. Kanti ithini nale nto yobudoda? Hayi kaloku awunxiba ushoti usandotshintsha thatha i-15 years ne-20 years unxiba ushoti. Umthathe phi ushoti ongakaya? Umthathani? Asinxiba Yho. ishoti nam ke andinxiba ishoti ongakaya. Hayi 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 ndoyisiwe. Yesana ngulo baleka i-hit and run ithanga lomntu wakho Bumshot. Uyakwazi liphandle. nozibaxa ke wena. Hayi. Uyakwazi nozibaxa izinto. Ntanda umbonile ke. Khange ndimbone. Uthini uza ndiyayibaxa? Kaloku mna andizazi neento zobudoda beni bazithini. Akanxibi into emfutshane xa ehamba. Hayi suba luthi. Ushoti ongaka. Oveza amathanga onke. Insula outside. Umntu ongasadibana nama-28 amtosa. Amthini? Yhu. Yho akumfuni. Yes. Hayi khange ndimbone. Hayi kaloku andizazi mna neento zobudoda beni Mama zithini. ndiyacela mama mboyibiza laa ntwana izo endlini izonxiba. Because kaloku seyifani ngathi iyalapha le ntwana. Bazihlala apha. Yho. Ndiyacela mama. Mboyibiza laa ntwana. Uze nenye. Hayi sake apha ngoku apha emlumelwaneni. Hayi uze nenye. Hayi ndizambiza ndizamxelela. Hayi mbiza. Yintoni niyayithanda uzibaxa Indoda izinto. engaboni. Mandela ulibele Yho. kaloku. Hayi Uze sakanambeni. Sa Uncanca libele sasincanca. Uze nenye. hamba. Yes. Yho. Yini utakadani yintoni le nto azenzayo? Heyi uyathethisa mani uske wathethisa ke ntsuku. Hayi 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 zange ndayibona into enje. Hayi khani ke ndiyojonga le nto. Zazi kaloku mna neento zobudoda. Ya Sam. Ndiyeza mntangam, ndiyeza. Efondini. Emeza into xa kuthiwa umntu uyatshintsha uyakhulula kuthetha ukuthini? Meza, xa utshintshwa ukhululwe zabhatyi. Uphinde unxibe kakuhle ungankanyuzi, awunkanyuzi. Khange batsho kaloku basebasela qha bona. Utshintshwe. Khange batsho. Ziziphukuphuku Sam. Khange batsho. Uthuke nini bra? Hey andihleki. Khange batsho. Khanitsho nisenasela utywala nithini uba ndinxibe kanjani? Ulikrwala kanye kwenzeka ntoni ngawe wena? Nitheni nina phaa kuyo le ntwana? Uthukile. Undithukile, and ke ngoku indlela ondithuke ngayo zange ndathukwa nangumntanam kwelaa hlobo, akasoze andithuke kwa umntanam. Ya, xolo bra. Yindlela ocala uxolo le. Iyayazi siyani. Yindlela ocala uxolo le. Ugqiba qala ukurhuqa isidima nesithozela sakandoda ngoshoti. Fundiswa nini? Okay madoda, ixolo licelwa kanjani uxolo? Fundiswa nini? Siya. Licelwa kanjani uxolo ndilicele because Kanye kweliphi icala? Ingaba Ifundiswa nini? Kweliphi icala? He? Usayida nomeza wakho lo washoti. Into eyenzekayo mna ndibona umeza yedwa apha. Nina nifundisela ntwana uba mayihambe ngoshoti ngoku uzofika apha ngoku. Suthi ndintwana ndindoda into endiyo. Ntobekile. Hey, Ntobekile. nanko ke mandinishiye man. He? Mandivele ndinishiye because apha kuyabonakala uba aninamthetho. Meso, heyi bendikuthembile man. He? Hayi bendikuthembile man. Niziziphukuphuku. Niziziphukuphuku. Yini Thixo? Niziziphukuphuku. Emeza. Meza. Bathi ndenza ndibathuke xa bekutheni. Bemeza, mna bendinxilile andikhumbula ukwenzeke ntoni. Meza. Iintloni ozenzileyo. Indoda isandutshintshwa uhambe ngoshoti ayihambi ngoshoti. Funeka inxibe ibhlukhwe meza. Unxibe noba ijezi meza. Kodwa ke meza andizukugxeka kakhulu. Uyalwe ziziphukuphuku zezinja. Ngondixelele meza ndakhona ngewunganje ngoku meza. Akho nto meza ubundihambele ngayo kwenzela uba sizolungisa le nto meza. Hayi ndifuna undiboleke isarha. Isarha? Yeah. Sase ndikuboleka nebhruku apha meza. Hayi ndinayo ibhluku ntoni? Asingene mani meza. Yho. Athetha isidodo oko. Nyiri nyiri nyiri. Mani usithi siso ayisiso ayisiso. Ngamntu ukunikele isarha uhambe kwethini.